Chorupiklo neli pini. Isi ning karong thepik arni athema neli ha bihek pen akaboche akasonse pini anke neli angthek chetheklong. Lapen kadokave rat atum ta neliphan angdeng angdeng nangkanghong, lake neliphan nanglitum an kachinghon angthek. Angdeng angdeng ta neliphan ning nangkeperong, dak ilitum ahemtun along an nangchele an seta neli mesen pen nanglelong. Lason thakthak si kedam sitame ladak hemtun pensi maiphu alangli sar-eng pen sitame ning karong pen alanglitum abitung an neliphan nangchejaponsi tovar kedam kevang te nepon peme, nevan peme, nelanap peme, nelahon peme apot neli chehokpik. Lapen pini hadak an program pen sitame tikuk timang avepin pen neli pichundun longlo. Hadak sita ilitum Bharat angkang along Narendra Modi alangli pen ta neli kardom chipilong peme, alangli ta ilitum Karbi akhei apindeng sumpot nangketheklong pen ajok a-respond nang-enpik, alangli kardom nangchipi peme, neli chehoklo. Lason thakthak si ako President sitame amethang arideng pen neliphan labangso anong-e nangpijir peme apot neli chehoklo, lake kadokave rat aphansi pijirlo pusi neli chehoklo. Lasi pini ta ako vangthulong peme, ako angdeng angdeng sitame rat akanghon neli chetheklonglo pini an sita. Je kadokave ta tovar akok ta neli kelak keleng avedet, neliphan angdeng anghoi neliphan ning inghong si jakong nangpidun, horang nangpidun apot chehoklo. Lapen non ladak hemtun ilitum ahempi lo, ladak Cultural Society along ke ladak an ta nanglitum kadokave inghongpet, kadokave so-arlo asong atum an ta acheng amuri apongsi kadokave pen kelun kekan pen neliphan nangkedeng apot chorolo. Lake ilitum kachinghon angthek pu neli chini peme. Lasi mo kevangji arni an sitame maju aso-arlo noi ba sopinso noi ansose ilitum kepeprangdun thekji, nong-e kechodengdun longra ansose Karbi Anglong aphan ilitum ako kadokave Bharat angkang pen sitame ilitum aphan nangkahumri, je Karbi atum ta non kethekserlo, Karbi atum ta lason nanglongdunlo pu ilitum kachepaklangdun long apot neli chehokpiklo. Lasi ilitum bor-ilonang, jasemet neli nimarli asong pen neliphan nang-ingvai chenglo. Sitame lake neli det kalilo, kadokave ta kelonglo pulo ilitum kadokave ta mathalonang. Lasi anuttin aso-arlo sitame asontin akam ta paphidun nangne, sopinso atum pen kengkam chejor apet, ining isi ingthin isi pen kengkam chejor apetlo pulote ilitum ke-un-e akam thangta ave pusi neli ning thedamlo. Lasi pini nelitum vanglong peme, nanglitum kadokave ta nangdeng peme apot neli ethe theni akerap akechoro ke lahenlo lapen ilitum ahempi council along pen sitame ilitum asar Doctor Tuliram Ronghang alangli aning cheparongpik pen aphong aphong neliphan nangkethan, neli nangchinghon nangchingjinso methang angjir pu nangliphan nang-ingvaisi neli nangchetoidunlo ni pu. Lasi nangli jat ta mathari pu nephan ne kechak ateng pen alangli neliphan nangchetoidun peme aning karong pen apotsi alangliphan ta neli choropiklo, ning arongpiklo, alangli rat kadokave pen ta chingki chethan, kalana kalahon mesen pen ajoksi pini neli labangso anong-e ning karong pen kedengdun long, lata isi angthek neli chehoklo. Lasi nanglitum kadokave neliphan kedeng apot chehokpiklo lapen chorolo. Kadokave aphan ta neli kardom chipijirlo. Kardom. Non isi question. Arlo. Oh, neli so-arlo asong aphan kipipon kangtung ke lahenlo. Neli methang pensi kephotang apotsi itum so-arlo atum ke ekengkam kechejor sungpik. Ilitum ke ha ipi ipo ahem pen thetanglo dingtanglo pusitame ilitum ke kengkam kechejor kachere nang. Labangso pen angbongsi itum ingthin chepetheklong pensi, choklim pensi ilitum ke kengkam chejor nang. Thik lason thakthaksi inut animsopi jongsi pachor paruplo pulo tangte, thekre tanglo pulo tangte, ilitum ke kopiloma pulote ahem aripi manji, lapen ke rong robarlo sita basapi manji, lapen inut thekser reser abang khei kachari aphan punoi, matangte longri kachari aphan punoi, ba aling akam sitame ketok kelang, teacher akam punoi, kephir kethak punoi, asontin ahin sitame so-arlo atum ke do-et nangji. Sopinso atum ra ason eso isivet othip pensi ahem arit kadokave kechelang pu kali, so-arlo atum ke ason dopik. Lasi pini neliphan lapuson ne kangvai ke neli ke lapuson akesung si kachechak nang, keduk kesung kadokave par-et pensi pini arni lapuson anong-e kelongdunlo. Lasi lason thakthak kadokave animarli ma atum sitame chepaduk nangpo, kadokave akorte marli atum sita methang alongri aphan, methang akhei aphan, methang ahem arit, methang arong aru aphan itum boche peme lonang, ingtung peme lonang. Lahenlo neli akar-i ke, neli chehokpik, neli lapuson lamthe the, neli kethan long, neliphan lapuson ne ingvaive asonte pini arni neli lapuson lam ithevet sitame kechethan kechepereji aphan neli jakong ave ta thai mene. Sita pini kadokave akechingrum pen, kadokave nanglitum ne kanghong pen neli labangson nong-e nanglitum arideng nangvanpilo, lapen ethe thinivet sita bidi sore ilitum kechethan long apot neli chehokpiklo. Lasi kadokave ingjir marli atum sitame ilitum paphrang peme lonang, klem peme lonang, kengkam isi chijor peme lonang. Lalo neli akar-i, Karbi Anglong chot kali, Assam angkang, Assam angkang chot kali, Bharat angkang ta ilitum enong dodun nangji apotsi asontin akam ta ilitum paphidun nangne. So-arlo non sopinso non ilitum Karbi akhei anso si paphrang lonang. Oh, neli so-arlo asong aphan kipipon kangtung ke lahenlo. Neli methang pensi kephotang apotsi itum so-arlo atum ke ekengkam kechejor sungpik. Ilitum ke ha ipi ipo ahem pen thetanglo dingtanglo pusitame ilitum ke kengkam kechejor kachere nang. Labangso pen angbongsi itum ingthin chepetheklong pensi, choklim pensi ilitum ke kengkam chejor nang. Thik lason thakthaksi inut animsopi jongsi pachor paruplo pulo tangte, thekre tanglo pulo tangte, ilitum ke kopiloma pulote ahem aripi manji, lapen ke rong rup arlo sita basapi manji, lapen inut thekser reser abang khei kachari aphan punoi, matangte longri kachari aphan punoi, ba aling akam sitame ketok kelang, teacher akam punoi, kephir kethak punoi, asontin ahin sitame so-arlo atum ke do-et nangji. Sopinso atum ra ason eso isivet othip pensi ahem arit kadokave kechelang pu kali, so-arlo atum ke ason dopik. Lasi pini neliphan lapuson ne kangvai ke neli ke lapuson akesung si kachechak nang, keduk kesung kadokave par-et pensi pini arni lapuson anong-e kelongdunlo. Lasi lason thakthak kadokave animarli ma atum sitame chepaduk nangpo, kadokave akorte marli atum sita methang alongri aphan, methang akhei aphan, methang ahem arit, methang arong aru aphan itum boche peme lonang, ingtung peme lonang. Lahenlo neli akar-i ke, neli chehokpik, neli lapuson lamthe the, neli kethan long, neliphan lapuson ne ingvaive asonte pini arni neli lapuson lam ithevet sitame kechethan kechepereji aphan neli jakong ave ta thai mene. Sita pini kadokave akechingrum pen, kadokave nanglitum ne kanghong pen neli labangson nong-e nanglitum arideng nangvanpilo, lapen ethe thinivet sita bidi sore ilitum kechethan long apot neli chehokpiklo. Lasi kadokave ingjir marli atum sitame ilitum paphrang peme lonang, klem peme lonang, kengkam isi chijor peme lonang. Lalo neli akar-i, Karbi Anglong chot kali, Assam angkang, Assam angkang chot kali, Bharat angkang ta ilitum enong dodun nangji apotsi asontin akam ta ilitum paphidun nangne. So-arlo non sopinso non ilitum Karbi akhei anso si paphrang lonang. Lasi neli akar-i ilitum pini akachetong along neli la-ansi than.